Gille Ruadh agus an Druma. 'S e luch bheag a bh' ann an Gille Ruadh. 'S e eun mòr dubh a bh' ann an Sgiathach. Aon latha chaidh Gille Ruadh agus Sgiathach chun na fèille. Bha cleasaichean a' cluich air an t-sràid. Bha bùm, bùm, bùm aig an druma. Bha toot, toot, toot aig an trumpaid. "Tha mise, tha mise ag iarraidh cluich air an trumpaid," thuirt Sgiathach. "Tha mise ag iarraidh cluich air an druma," thuirt Gille Ruadh. Chunnaic na cleasaichean a' chlann. Leig iad às an druma agus an trumpaid. "A-nis, cluichidh mi an trumpaid," thuirt Sgiathach. "Chan urrainn dhut," thuirt Gille Ruadh. "Ò, is urrainn," thuirt Sgiathach. Shèid Sgiathach agus shèid i, ach cha b' urrainn dhi an trumpaid a chluich. "Cluichidh mise an druma," thuirt Gille Ruadh. "Chan urrainn dhut," thuirt Sgiathach. "Ò, is urrainn," thuirt Gille Ruadh. Leum Gille Ruadh air an druma. Leum e suas agus leum e sìos. "Tha mise a' cluich na druma," thuirt e. Chaidh Gille Ruadh suas, suas, suas. Chaidh e suas dhan chraobh. "Cuidich mi," thuirt Gille Ruadh. "Chan fhaigh mi sìos." "Cuidichidh mi thu," thuirt Sgiathach. "Leum air mo dhruim," thuirt Sgiathach. Siud iad a' dol sìos. Agus sin an deireadh.